Hmo no kuv coj nej mus saib cov phooj ywg lawv pw. Saib lawv pw li cas. Tsaus ntuj los. Nej pw cas pw cas ho hnav tsho zoo tag npaum es. Tab sis ntoo cov kaus mom no thiab, no heev tsis muaj tus hlub cas nej pw tib co zoo no xwb. No heev los lub caij no. Tsis muaj tus hlub los puag los. Nej saib cov phooj ywg na, no heev lawv thiaj pw tib co zoo no xwb na. Nej yuav tsum tau kawm lawv lub maiv tais no thiab tsam nej tuag no na cov tsis muaj tus hlub na. Ub, tus tim no mas looj iav huv thiab na. Ub, ntoo txhua tsav txhua yam li, hnav zoo tshaj plaws li. Nram no mas tshee mos nyoos thiab. Hu, kuv los kuv twb tshee kiag. Yuav tsum tau pw li nej no mas thiaj pw dhau hmo yom. Ub, li thiab nej cov tsis muaj tus hlub na, cov uas tsis muaj tus hlub los puag caij ntuj no mas kav tsij npaj li no na. Npaj li kuv cov phooj ywg no na, lawv pw li no na, pw qab tiag tiag na. Lawv hais tias pw li no mas thiaj li dhau hmo no cov tsis muaj tus hlub na. Tab sis lawv tseem tshee kawg. Li ntawd, nej cov nyob hauv YouTube los nyob rau hauv Facebook ntsoov ntsoov tau pw no, pw li no puas tsaug zog zoo a? Tseem nkaus thiab. Lawv twb pw zoo tag npaum no, khiab phuam los khiab, hnav tsho loj los hnav, hnav puas tsav puas yam no lawv twb tseem hais tias pw tsim pw tsim thiab no na. Li ntawd mas ntsoov ntsoov na, nej yuav tsum tau ua yam lawv no na. Tau pw yam no mas thiaj li os, qhov tag li. No mas pw teeb pw ib hmos yog. Ub, looj tes huv thiab ntag. No heev na, no heev looj tes tas huv. Pw twg? Ub, kuv ntshai dhau. Ntev ces mam pw ne. Mam tuaj. Ub, cov no cas pw txaus ntshai luaj. Nej pw zoo, txaus ntshai heev. Ub, ub, ntshai dhau lawm. Ub, nyob zoo, saib peb zaj movie pab dag kiv thiab na. Ua tsaug ntau.